Warning, xenomorph contaminants confirmed. Please remain in your quarters with doors locked until further notice. All deck officers have been issued pulse rifles. Report any problems immediately. Jawohl, Mission Nummer 4. Die Rache der Aliens. Un jetzt bin ich da im Schacht, gell? Das heißt, ich steig mal aus. Raus aus dem Schacht. Un jetzt bin ich unterm Fußboden. Ja, sag mal, das is doch diese Station, oder? Da war ich mal als Marine. Da bin ich ausgebüxt. Jetzt gehn mer mal in die Richtung. Wahrscheinlich muss ich da irgendwie raus. Ja, da schau her. Jetzt mach ich gleich mal den da. Der führt nämlich gleich in Blutbad. Was für uns. Gottes Willen. Hat seine Beine verloren. Und eine Freund kommen. Freunde, hereinspaziert. Hallo. Ja, der blöde Hund sieht mich nicht. Ich hab nix gesehen. Moment. Ach so, hat den Schädel schon verloren. Braucht er den Schädel. Zwecks meiner Energie. Ja, was is denn das da? Mein Bruder, schön. Den haben sie da eingesperrt. Er war's, oder wie? Warst du das? Du Hund, du. Pass auf, Todesstrafe. Meine armen Geschwister. Jetzt gehen wir in die Richtung. Na gut. Oh, meine Heimat. Ja, muss ich? Moment, muss ich da hinten? Verstehe. Das heißt, wieder mal da rauf. Und dann gehen wir in die Richtung. Major McCain, my condolences on the loss of Corporal Harrison. We try to control our convict laborers through the use of technology. But as you know. Keine Panik, Buam. Ich bin grad eine Ratte. Halt, da bin ich gekommen. Jetzt muss ich wahrscheinlich da hinten. Du, nicht da. Ach, der pennt. Schläfst du noch oder stirbst du schon? Ja, was hat denn der? Verstehe, ich muss aufs Klo. Let's go! Keine Panik. Das ist ja bloß ein Alien. Schnell in Deckung. Da, nur, Bruder, sag das. Was fällt dir ein? Moment. Ja, da schau her. Wahrscheinlich muss ich da durch, gell? Hat jemand durchgeätzt. Was sagt der? Run. Medical teams, please report. Operation Savior is now in Yellow 7. All Marine personnel report to Major McCain for rescue briefing. Und noch einer. Ja, pass auf. Wahrscheinlich muss ich da hinten, oder? Oder da rauf. Ja, scheiße, da war ich mal um, gell? Da hab ich mir doch ein Medikit geholt. Dann hat mich da auf die Fresse gehaut. Ja, was is denn des do? Des is e Super-Alien. Ja gut, do kumm ich net eini. Do kumm ich wahrscheinlich über en Umweg eini. Dät ich mol sagen. Und zwar muss ich dafür, Moment. Des war do erinnert. In den Underground. Und zwar in die Richtung. Ja gut, do geht's eigentlich. Mein Weg wird mir erleuchtet. Ja, schau, diesen Hamperau. Wart noch. Gleich kumm ich. Jetzt is natürlich die Frage, wo muss ich hin? Do unten, ha? Unten sind Marines. Moment, wo bin ich? Oh Gott. Move it! Hey, Kollege. So, mol bin ich do richtig? Net, gell? Do bin ich verkehrt dra. Oder muss ich in den Schacht eini? Pass auf. Könnt der sei. Nein, jetzt hat mich von do gehaut. Do kumm ich net eini. E Glasscheibe. Scheißdreck. So, mir Panik. Oh, du Panik. Oh, du keine Panik haben, wenn du tot bist. Do muss ich eini. Ja, wart emol, do war ich doch schon. Ja, möcht mich der verarschen? Oder ich geh do uff. Jetzt bin ich nämlich. Do schau her. Ich kann den außerlassen. Moment. Heads up! Schau mal das an. Eine Mischung aus Predator und Alien. Alter. Eine gefährliche Mischung. Moment, ich muss do rein. Jetzt hoff ich doch, ich muss dieses Wesen net bekämpfen. Oh, wo bin ich jetzt? Do bin ich do unten. Das is ein Witz. Ja gut, sie kommen schon wieder. Der schießwütige Bruder. Ach, der is do ausgebrochen schon. Der weh die Deiwel. Der do war erinnert. Das war ein Mischling. Ein räudiger Mischling. Pass auf. Oh. Medical teams, please report. Operation Savior is now at yellow status. All Marine personnel report to Major McCain for rescue briefings. So, mol, hast du keine Angst, oder wie? Bist du furchtlos? Ja gut, der kann keine Angst haben, wenn er keinen Kopf hat. Wie schaut denn do rum aus? Moment, keine Panik. Ich muss nämlich wieder mal in den Kanal. Nein. Den brauch ich. Ab in den Luftschacht. Moment, deaktivieren. Jetzt pass auf, jetzt muss ich nach links. Meinen Instinkten noch. Oh, Jesus. Oh God, oh God, oh God. Attention all personnel. Please be advised that Pod 2 has been placed on red alert status. Xenomorph contaminant confirmed. Command, this is Dr. Eisenberg. What is the situation with the contaminants? We're still tracking one creature, but we think it's isolated in the maintenance system. You think it's isolated? Shall I send security? Raikov has a team nearby. No, of course not. We've got a survivor. My God. What the hell did this? Logan, what's going on there? Did you locate the team? What's left of it. One survivor. Looks like the others were eaten. I didn't have a choice. What the hell is that? What is wrong with you? Get up. Get up, coward! Are the teams in position? Is the Marine rescue prepared? Yes, the teams are ready. Are you? We have work to do.